And also, I was having trouble logging onto Zoom, and then the other that's the bad news, but the good news is my internet speed has gone up. So hopefully we will not have the trouble we were having last time. So نتونستم وارد، خبر بد اینه که طول کشید نتونستم وارد زوم بشم، اما خبر خوب اینه که سرعت اینترنت هم زیادتر شده و امیدوارم اتفاقات دفعه پیش تکرار نشه. So the story is, thus far, we have people who have asked God for a king. They want to be like the other nations when God was working to make them not like the other nations, but separate and different so that his light would shine out. They come to Samuel. Samuel raises up and anoints, he anoints the leader God raised up, that is Saul. But Saul, in his pride, wants the kingdom, wants his name, kingdom for himself, wants his name to be magnified. And when he sees David being exalted, he gets jealous, and his envy leads him to try and kill David on several occasions. Eventually, he ends up dying in a battle, him and three of his sons. And this is where we are at. You're seeing this in front of you on the screen. The 1 Samuel chapters 16 to 31, they describe David, of course, was going to fight. When Saul was going to fight against some of the nations like the Amalekites, David was living in Amalekite territory because he was afraid that Saul would kill him. The Amalekites expected him to join them in battle against Saul. When he gets there, some of the kings say, no, he shouldn't join us. He's a Judahite, because what a better way for him to gain the favor of his master by turning against us right in the midst of the battle. You know, he could be a traitor. So he goes back to Ziklag, David does, and there it's looted. His village where he's living, women and children are taken captive, the stuff is looted, and then David goes and rescues these people. And after that, we read in chapter 31 that Saul and his sons died on Mount Gilboa. خب ما تا اینجا جلسه پیش تا اینجا جلو رفتیم که اگر یادتون باشه قوم اسرائیل از خداوند میخواد که یک پادشاه داشته باشن و میخواد که قوم اسرائیل از خدا میخواد که مثل امتها و مثل قومهای دیگر باشن. چیزی که خداوند نقشه و هدفش این نبود. خداوند میخواست قوم اسرائیل به عنوان نمونه و مثال باشه تا بقیه قوم‌ها یاد بگیرن و اونها هم به سمت قوم اسرائیل حرکت کنن، بخوان شبیه اسرائیل بشن. اما برعکس شد و قوم اسرائیل میخواست حالا شبیه بقیه قوم‌ها بشه و یک پادشاه میخواستن. برای همین پیش سموئیل اومدن و سموئیل به خداوند گفت و خداوند شاول رو به عنوان پادشاه انتخاب کرد. شاول برای پادشاهی مست شد ولی شاول پادشاهی نبود که در اطاعت خدا باشه و در غرور خودش، به خاطر غرور خودش پادشاهی رو برای خودش میخواست و دوست داشت که اسم خودش بزرگ بشه در تمام سرزمین. و حتی میبینیم وقتی که داوود محبوب میشه در میان قوم اسرائیل و مردم درباره داوود حرفای خوبی میزنن، حسادت میکنه و این حسادتش باعث میشه که در چند جای مختلف بخواد داوود رو بکشه. اما به این قسمت رسیدیم که در نهایت شاول و پسرانش، 3 تا پسرش توی نبردی کشته میشن که شاول در اون زمان داشت در جنگ‌های مختلفی شرکت میکرد که یکی از این جنگ‌ها بر علیه عمالیقیان بود و داوود داشت توی یک منطقه‌ای که حکومتش زیر نظر عمالیقیان بود زندگی میکرد، چرا که میترسید از دست شاول، میترسید و فرار کرده بود و رفته بود توی سرزمین دشمن، اونجا خودش رو قایم کرده و با عمالیقیان زندگی میکرد. و اتفاقی که میفته داوود میخواد که کمک کنه به عمالیقیان، اما مردمشون میگن که از کجا ما بتونیم به داوود اعتماد کنیم، چون که داوود یک با پادشاه، با شاول دوسته، به قول معروف شاید به ما خیانت کنه و یک خیانتکار باشه و بیاد همه ما رو بکشه و همه ما رو اسیر کنه.
پس قبول نمیکنن که داوود به عمالقیان کمک کنه. اما وقتی که به خونه خودش برمیگرده متوجه میشه که شهر غارت شده، زنان و کودکان رو بردن و اینها رو توی فصل 30 اول سموئیل میخونیم و داوود میره اونجا اسیرا رو نجات میده و بعد اتفاقی که در فصل 31 میبینیم افتاده اینه که شاول و 3 پسرش در نبردی که اتفاق میفته هر 4 نفر میمیرن و کشته میشن. So we were in the section where Saul's reign was declining and David was his reign was being established. Now we move into 2 Samuel's chapters 1 through 5. In the book of 2 Samuel, we look at first the early years of King David. One of the first things David does is that he mourns Saul's death. Now he is where he's staying, an Amalekite comes to him and tells him the story that he was on Mount Gilboa. He saw Saul there. He wasn't dead, and he says that he, thinking that if he tells David that he killed Saul, that he will find favor in David's eyes. And so he tells him that he had killed Saul. The truth of the matter is that Saul had actually killed himself. He had fallen on his sword, fallen on his spear. Describe it differently, but he died because he did not want the Amalekites to come and torture him and do different things. So this man lies, and David orders him to be struck down, saying that no one should strike down God's anointed. David, if you recall, never took the opportunity to strike Saul down when twice God gave Saul into his hands. So, and he mourns Saul's death, and then that's how they know that he neither rejoiced in Saul's death nor participated in it. خب در کتاب اول سموئیل با این داستان تموم میشه، یعنی با این قسمت تموم میشه که شاول و پسرانش در جنگ کشته میشن و داوود به عنوان پادشاه مسح شده، برای پادشاهی مسح شده. و کتاب دوم سموئیل از فصل 1 تا فصل 5 به این صورت آغاز میشه، شروع میشه که داوود به خاطر خبر مرگ شاول که رسیده، که شاول کشته شده، داره سوگواری میکنه و یک شخص عمالقی میاد و یک گزارشی میده، میگه که داوود در کوهی که اونجا بوده من شاول رو دیدم، زنده بود و زخمی شده بود و اون شخص عمالقی فکر میکنه که اگر بگه من شاول رو کشتم، داوود بهش پاداش میده، نزد پادشاه، نزد داوود عزیز میشه. پس میاد میگه که من شاول رو کشتم تا یک چیزی از پادشاه دریافت کنه. اما داوود به خاطر اینکه خودش هم همونطور که تو اول سموئیل خوندیم چند جای مختلف فرصت داشت که شاول رو بکشه، اما این کار رو نکرد و داوود هیچ وقت شاول رو نکشت و از اینکه این شخص عمالقی داوود رو کشته نه خوشحال شد و نه در اون شرکت کرد، چرا که شاول حتی با اینکه نااطاعتی میکرد و شخص چیزی نبود، مطیعی نبود، ولی مسح شده خدا بود. برای همین شاول از این که بخواد روی مسح شده خدا دست بلند کنه یا کاری انجام بده، این کار رو اصلا انجام نداد. Then we have the description of David being anointed king over Judah by the Judahites, people who followed him. Following that, there is a war with one of Saul's sons, Ishbosheth, that lasts for 2 years. This is described for us in chapters 3 and 4. And David is victorious. So what the writer is doing is he has shown us Saul's reign, and then it begins to decline. And as that is declining, because God at one point said, because Saul has been disobedient and what the kind of people I raise up into leadership are the ones who will obey me, I'm going to find another king. And from that point on, then he anoints David king. It will be a few years before David becomes king, but Saul's reign declines and David's popularity goes up. And then he's anointed king, but there's a war with Ishbosheth.
David wins. And the writer is consistently showing us how David is becoming greater and greater and greater and more established in God's eyes and the eyes of the people. So that's what's going on. That's how the writer has written this book. In chapters 5, the first 5 verses, we read about the tribes gathering in Hebron. They anoint David king over Israel. So the entire nation now is under David's rule. Eventually, David captures the city of Jerusalem. Jebusites were living there. And then he makes Jerusalem the capital city of Israel. This is described for us in chapter 5, verses 6 to 16. And then finally, David will move the Ark of the Covenant there, where he is living in a palace, but Ark of the Covenant is in a tent, and it will become significant later. But Jerusalem then becomes Israel's spiritual and political center. خب در ادامه می‌بینیم که در فصل دوم داوود به عنوان پادشاه یهودا، فقط قسمتی از اسرائیل، مسح میشه به عنوان پادشاه یهودا و در یک جنگ داخلی 2 سال بعد در یک جنگ داخلی با ایشبوشت پسر شاول در این جنگ پیروز میشه. اتفاقی که نویسنده کتاب داره روش تاکید میکنه و میخواد به ما نشون بده اینه که داوود چند سال زودتر به عنوان یک پادشاه مسح شده، اما الان بعد از چند سال توی جنگی که داشته بر پسر شاول پیروز میشه و به عنوان پادشاه داره همینطوری روز به روز قدرتش بیشتر میشه. چیزی که کتاب میخواد به ما نشون بده توی این قسمت اینه که شاول در زمان آخر پادشاهیش، از زمانی که خداوند بهش گفتش که این شاول اون شخصی نیستش که من بخوام به عنوان پادشاه بر قوم اسرائیل قرار بدم، چون شاول مطیع خدا نبود و اطاعت نمی‌کرد، خدا تصمیم گرفت شخص دیگه ای رو به عنوان جانشین انتخاب کنه. پس ما داریم قدرت شاول رو میبینیم که داره کم میشه، همین شکلی کم کم هرچی جلو میریم قدرت شاول داره کم میشه، به محبوبیت داوود داره اضافه میشه و هرچی جلوتر میریم توی فصل 3 تو فصل 4 و تو فصل 5 میبینیم که قدرت داوود و پادشاهی داوود بزرگ و بزرگتر داره میشه و بعد در فصل 5 این رو میخونیم که تمام قبایل اسرائیل توی هبرون جمع میشن و اونجا داوود بر تمامی اسرائیل حکمرانی خواهد کرد، به عنوان پادشاه مسح میشه توی این قسمت و میبینیم که همینطوری که جلوتر میریم هی داره داوود پادشاهیش بزرگتر و بزرگتر میشه. و بعد در ادامه در فصل 5 آیات 6 تا 16 میخونیم که داوود اورشلیم رو فتح میکنه و اورشلیم رو به عنوان پایتخت اسرائیل انتخاب میکنه که اونجا به نام شهر داوود نامگذاری میشه و بعد صندوق عهد رو به اونجا منتقل میکنه، یعنی به اورشلیم، که اورشلیم یه جورایی میشه مرکز هم روحانی، یعنی هم از لحاظ روحانی اورشلیم جای مهمی بوده و هم از لحاظ سیاسی برای اسرائیلی ها. Then the story continues. David consolidates his power. He secures his borders against the Philistines in the southwest of Israel, Moab and Edom in the southeast, the nation of Ammon on the east, and Syria in the north. After that, the Ark of the Covenant is moved to Jerusalem, and of course I mentioned this before, but Jerusalem becomes Israel's spiritual and political center. Then we read the story about David wanting to build a house for a temple for Yahweh. And he's talking to the prophet Nathan, and he says to the prophet Nathan, here I am living in a palace, but the ark is in a tent. And so Nathan says to him, do whatever your hand finds to do. It's a good idea. And that night when he goes home, God comes to him and speaks to him and gives him a message for David. God says to David that, are you the one who's going to build me a house? No, David, I'm going to build you a house. And he makes a covenant with David that one of his sons will always sit on the throne. And that we see is the person of Jesus eventually. Because after David, it's Solomon. After Solomon, it's Rehoboam rather, and the kingdom splits. We will read about that
If there are Judahite kings that are on the throne, eventually Judah is taken into exile, everything comes to an end. But then God begins the work of restoration, and Jesus comes on the scene, and Matthew begins his gospel in chapter 1, verse 1 by saying that this is the genealogy of Jesus, the son of Abraham, the son of David. And he's connecting that Jesus is this son of David, that David's house is being built. His son is going to, Yahweh had promised his son was going to sit on the throne forever. And that is fulfilled in the person of Jesus in the final scheme of things. And today, King Jesus sits in the throne of David. So that's just the story so far. We will read 2 Samuel 7 in a couple of minutes, but I'll let Brother Ali just translate for us first. Okay. خب می‌بینیم که در ادامه از باب 5 از فصل 5 تا فصل 10 راجع به این داره صحبت میکنه که داوود داره قسمت‌های مختلف از مرزهای اسرائیل رو محافظت میکنه، از جنوب غربی، از سمت جنوب غربی در برابر فلسطین، جنوب شرقی موآب و ادوم، شرق عمون و شمال سوریه، داره از اینها محافظت میکنه. جنگ‌هایی هستش و در مقابل اونها محافظت میکنه و همونطوری که قبلا گفتیم صندوق عهد رو به اورشلیم میبره داوود و اورشلیم تبدیل میشه به مرکز روحانی و سیاسی اسرائیل. و در ادامه داستان جلو میره و داوود میخواد که برای خدا یک معبد بسازه، یک خونه بسازه برای خدا. اما خدا و این رو داوود با ناتان نبی صحبت میکنه و به ناتان میگه که من میخوام یک خونه برای خدا بسازم و ناتان اول به داوود میگه که فکر خوبیه مثلا و این کارو بکن. اما وقتی که به خونه میره خدا به ناتان یک پیغامی برای داوود میفرسته که در اون خدا به داوود میگه که نمیخواد تو برای من خونه بسازی، بلکه من برای تو قراره یک خونه‌ای بسازم. پس خدا یک عهدی با داوود میبنده و عهدی که با داوود میبنده اینه که یکی از پسران داوود برای همیشه، یعنی تا ابد، روی تخت سلطنت پادشاهی خواهد نشست. و این چیزی که ما در ادامه در شخص عیسی مسیح میبینیم که اتفاق خواهد افتاد، چرا که در ادامه بعد از داوود سلیمان پادشاه میشه و بعد پادشاهی به قول معروف از بین میره و دو تیکه میشه سرزمین و یهودا به تبعید میره، به اسارت میره و جلوتر میریم افراد مختلفی میان. اما در نهایت این اتفاق در عیسی مسیح خواهد افتاد، چون که عیسی مسیح از نسل داوود هستش، داوود پادشاه. اگر انجیل متی رو باز کنید میبینید که در همون متی فصل اول در شجره‌نامه عیسی مسیح نوشته که عیسی مسیح فرزند ابراهیم، فرزند داوود، که به همین داوود اشاره میکنه که قراره تا ابد پادشاه بمونه. حالا میخوایم قسمتی از دوم سموئیل فصل 7 رو بخونیم با هم دیگه که بعد راجبش صحبت کنیم. I was going to read 2 Samuel 7, those verses there, but since we've summarized the story, we won't worry about it. We're a little bit behind. We'll keep moving. Please ask the students that when they have a chance to read those verses in 2 Samuel 7, verses 1 through 17. And then I will keep moving. Thank you. چون این قسمت رو استاد میگن براتون خلاصه کردیم دیگه، این قسمت رو برای اینکه وقت گرفته نشه نمیخونیم. شما ولی حتما این قسمت رو توی خونه مطالعه کنید. دوم سموئیل فصل 7 آیات 1 تا 17 و قسمت هایی که تو تصویر نوشته شده رو مطالعه کنید که توی این قسمت این داستان خیلی مهم هستش. Now, King David's decline begins. 2 Samuel, this is described for us in chapters 11 through 24 in 2 Samuel. David is in chapter 11. The text tells us that this is the time when kings go out to war. Now, what that means is that this is a particular time because of the rainy season that has ended. The ground is firm. When people went out to war, this would be the time they would go out to fight. So it's a little strange for us, but that's how they did things in those days.
In any case, the army of Israel is out on the battlefield. The ark of God is on the battlefield. David is in his palace. What is David doing in his palace is the question, when he should have been out fighting with the armies of Israel. So he gets up in the evening, one evening after a nap, and he goes up on the roof and he sees out in the distance a woman is bathing. And he goes and he sees this and starts to think about it. Things get in his heart, and he sends one of his servants to go and find out who she is. So it's striking if you think through the story, because he has to call up a servant and he has to point out. Either he said to the servant, see that woman bathing over there? Go find out who she is. Or he said to the servant, there's a woman that lives there. I want you to go and find out who she is. So the servant goes and he comes back and he says, yeah, that's Bathsheba, the wife of Uriah the Hittite. No matter what had gone through David's brain, what had gone through his heart, what he was thinking he was going to do, that should have been the time where he should have stopped when somebody said, that is Bathsheba, the wife of Uriah the Hittite. And that's actually God helping him out. But David is far gone now, and he is on his track, what he's going to do, and he ends up committing adultery with Bathsheba. She becomes pregnant. Now, in those days, there is no DNA testing. So if he thinks in his mind that if I can bring Uriah from the battlefield, and he would go, he's been out on the battlefield for some time, he's want to go home, and he'll want to do his marital duty, he's been away from his wife, then they will realize that she's pregnant, and nobody will know the better. Of course, Bathsheba knew. If he had been successful, the only person who wouldn't have known is Uriah. His servants, David's servants, knew. So that doesn't work, because Uriah the Hittite, he's not an Israelite, by the way, he's a Hittite, and he does the honorable thing when David should have been the one who should have done the honorable thing. Uriah says, the ark is out on the battlefield, the armies of Israel are on the battlefield. Should I go back and sleep with my wife? I'm not going to do that. And he sleeps at the gates. David gets him drunk and tries to get him to go, and the next day again he tries to do the same thing. It doesn't work. So he sends a letter to the commander, Joab, and he says in that letter that put Uriah where the fighting is the fiercest, and then withdraw the army, soldiers, but don't tell Uriah that you're withdrawing, and then because of the fierce battle, Uriah will die. And David tried to cover up his sin. So David, what he has done is he has not only committed adultery, but he is also murdered. And I will say a little bit more, but brother, if you translate that, sorry, that's a lot. Yeah, okay. خب اینجا در دوم سموئیل فصل 11 تا 24 در ادامه داستان میبینیم که پادشاهی داوود کم کم رو به زوال میره، و این به این خاطر هستش که اتفاقاتی که در بعد میفته داوود رو از اون قدرت خودش پایین میاره. در اون زمان، در زمانی که این کتاب نوشته می شده، قوم اسرائیل وقتی که به جنگ می رفته، پادشاه که الان داوود پادشاهه باید همراه با قوم به جنگ می رفته و همراه با قوم اسرائیل باید می جنگیده. ولی توی این قسمت، توی فصل 11 می بینیم که داوود این کار رو نمی کنه و داوود نشسته توی قصر خودش، توی حالا اون خونه خودش، و نرفته با قوم به جنگ. قوم داره بیرون می جنگه، جنگ شده، ولی داوود مونده و از خونه که میاد بیرون یا از اون مکان که میاد بیرون میبینه که یک خانومی در حال حمام کردن هستش، دوش گرفتن هستش و از دور اون رو میبینه و حالا یه فکرایی توی سرش میاد، قلبش توی دلش یک اتفاقاتی میفته که باعث میشه که خدمتکارش رو صدا کنه و به خدمتکارش دو تا احتمال وجود داره. یا به خدمتکارش اون خانم رو با دست نشون داده، گفته اون خانم رو میبینی اونجا داره حمام میکنه، برو ببین کیه. یا به خدمتکارش گفته اون خونه رو میبینی، اون خونه یه خانومی اونجا زندگی میکنه، برو ببین کیه. یه خدمتکار داوود میره و میبینه که بتشبع زنی هستش که اونجا زندگی میکنه و همسر شخصی به نام اوریا هستش. اوریا یک شخصی بود که حتی اسرائیلی نبود، از قوم هیتیان بود و در جنگ بود
داوود میره و با بتشبع همبستر میشه و زنا میکنه و باعث میشه که این خانوم بتشبع باردار بشه و در اون زمان خب تست دی ان ای نبوده و اونها نمیتونستن بفهمن که این بچه مثلا مال کی هستش و وقتی هم که شوهرش توی جنگ بوده یک مدتی رو توی جنگ بوده، اون شکلی نبوده که هر روز خونه باشه، پس کس دیگه خبردار نمی شده، فقط خود بتشبع میدونسته، داوود میدونسته و اون خدمتکاری که داوود فرستاده بود که به قول معروف بره و این آمار این زنه رو بگیره. در ادامه میبینیم که داوود میخواد صداشو در نیاره به قول معروف و چیزی نگه و ادامه بده به همون کاور کنه بپوشونه این قضیه رو، اما توسط اوریا متوجه داستان میشه و اتفاقاتی میفته که حالا طولانی میشه بحث، اگر قسمت فصل 11 رو بخونید کامل براتون توضیح داده میشه. و در ادامه داوود طوری رفتار میکنه که اوریا رو توی جنگ به قول معروف توی جنگ کشته میشه و این یک به نوعی به نفع داوود میشه که بتونه جنگ رو بتونه این بچه دار شدن این باردار شدن بتشبع رو بپوشونه و در اصل داوود نه تنها یک گناه دو گناه انجام میده، یک زنا میکنه، دو قتل انجام میده، چون شوهر بتشبع رو به جنگ فرستاده بود تا کشته بشه و بتونه این قضیه رو لاپوشونی کنه و بپوشونه ازش. So David had tried to cover up his sin, and it's just ironic that God has included that story in his word. And it's ironic because when he tried to cover it up, actually, because it's in the Bible, millions and millions of people have read this story. And it's a sobering thought because God does not ignore sin. God is in the process of forgiving. God is also in the process of bringing judgment. He's bringing judgment on those who don't believe in him, but he's also judging his own people because he wants them to be cleansed. The holiness is significant for him. And God does not brush sins, as we say in English, under the carpet to hide it so nobody sees it. God will deal with it. It's sobering, it's scary, but it's also a good thing when he brings it out because God has forgiven us. And for us, his judgment is that he's going to change us, change our habits, and make us like his son. So while it's judgment, it is also a source of blessing. خب در ادامه خیلی نکته خنده‌دار یا جالبش اینجاست که داوود میخواست گناه خودش رو بپوشونه و اینکه زنا کرده و اون زن بچه دار شده، میخواست این رو قایم کنه بپوشونه، در صورتی که میدونست که داوود خدا رو میشناخت و میدونست که خدا این رو میبینه. و جالبتر از اون این که این قسمت توی کتاب مقدس نوشته شده و الان میلیون ها نفر گناهی که داوود کرده بود و میخواست پنهان کنه رو همه باهاش آشنا شدن و میدونن، خبر دارن ازش. و توی زبان انگلیسی هم این جمله رو میگن، همونطوری که ما تو زبان فارسی هم میگیم گناه رو خدا قایم نمیکنه، زیر فرش یا زیر مبل قایم نمیکنه، بلکه خدا نسبت به گناه بی تفاوت نیست و کاری که انجام میده خدا داوری میکنه گناه داوود رو، چون که میخواد که اون شخصی که پادشاهی میکنه بر قوم اسرائیل یک شخصی باشه که مقدس باشه، یعنی از گناه به دور باشه. و امروز هم ما اگر گناهی انجام میدیم خدا میخواد که ما رو ببخشه، میخواد ما از اون رفتار خودمون، از اون عادت گناه آلود خودمون برگردیم و وقتی که ما رو هم مورد داوری قرار میده خدا، اما داوری خدا برای ما به این صورتی که میخواد ما توبه کنیم و ما رو ببخشه. پس یه جورایی داوری خدا برای ما باز هم یک منبع بخششه، یک منبع محبت. This whole episode concludes in the end. The very last verse of chapter 11 says, "But the thing that David had done displeased the Lord." And then, because of that, he sends Nathan to confront him. We read about that confrontation in chapter 12. It tells them a little parable. There was a man in the city. He had one lamb, and
That lamb, he had raised the lamb from a little baby and was like his daughter to him. She would sit in his lap and eat. And they were very close. And then there's a king in that land, and king has some guests. And so he's going to serve them food. And instead of taking from his own flock, sacrificing or rather slaughtering and preparing food, he goes and takes the little lamb of this man. And then he kills it and serves it to his guests. And when David hears this story, he's angry. He says, this man needs to be judged. And Nathan says, you are that man. You have done this. And this is what you did. This is what you did. This is what you did. Uriah and with Bathsheba. And you will surely be judged. And when David hears this, now, unlike Saul, what David says is, I have sinned. There are no excuses. I did this because of that and nothing. He repents, comes clean. That was the difference. In one sense, there is no difference between Saul and David because they're both sinful people. They have done serious crimes, serious sins. But the difference is in the heart, where Saul wants to exalt himself and protect himself and make excuses, give reasons. David says, I have sinned. That's it. So God says to him, you are forgiven. But the sword will never depart from your house, and that's the consequence of his sin. While we are forgiven, there are always consequences to our sin, and that's the judgment that God pronounces on David. And his consequences, well, I'll tell you about the consequences in a minute. We'll translate that, brother. خب در ادامه آخرین جمله‌ای که در فصل 11 دوم سموئیل نوشته شده اینه که خداوند از این کار داوود ناراضی شد و فصل 11 با این جمله تموم میشه و در فصل 12 میبینیم که ناتان نبی با داوود روبرو میشه و یک پیغامی رو بهش میده، یک مثالی رو براش میزنه، یک داستانی رو براش تعریف میکنه که میگه توی شهری 2 مرد زندگی میکردن، یکیشون ثروتمند بود، یکیشون فقیر. مرد ثروتمند گله و رمه و اینا زیاد داشت، اما یه شخص دیگه که فقیر بود یه دونه بره ماده داشت، فقط هیچ چیز دیگه نداشت و خیلی مثل یه فرزند خودش با اون برش رفتار میکرد. روزی یه دونه مسافر به خونه مرد ثروتمند میاد و مرد ثروتمنده دلش نمیخواد که از بره های خودش قربانی کنه واسه جلوی مهمون بذاره، میره بره اون شخص فقیر رو قربانی میکنه و از اون میگیره. اینجا داستان رو که تعریف میکنه داوود خیلی عصبانی میشه و میگه که این چه رفتار زشتی، این چه آدم سنگلی، یا این چه آدم بیرحمی. و ناتان نبی بهش میگه اون شخص ثروتمند که این کارو کرده تو داوود خود تو هستی که همین رفتار رو داشتی. و داوود اونجا توبه میکنه، پشیمون میشه، میگه من گناه کردم و توبه میکنه و اینجا فرق داوود با شاول مشخص میشه. در اصل هر دو با هم فرقی نمیکنن، هر دو گناه کردن، هر دو تاشون اشتباه کردن و نااطاعتی کردن، اما شاول حاضر نبود که توبه کنه و بهونه می آورد، دلیل می آورد، اما داوود گناهش رو پذیرفت، قبول کرد که گناه کرده و توبه کرد. ولی خب به هر حال داوری خدا و نتیجه گناه داوود ادامه خواهد داشت که خدا گفت شمشیر هرگز از خاندان داوود خارج نخواهد شد، که این جزء نتیجه گناه ما. اگر بخشیده هم بشیم، اون گناه، اون اشتباه یک سری نتیجه، یک سری عواقبی داره که اتفاق خواهد افتاد که حالا راجع به این الان بیشتر صحبت می‌کنیم. Then we read about the consequences of David's sin. Which is his household is overshadowed by sexual misconduct and violence. First, David and Bathsheba's son that she's pregnant with, he dies. Then David has other wives who have, and he has children through each of these wives. And you see the names on the screen in front of you. Tamar and Absalom were brother and sister. They had the same mother. Amnon was the son by David by another one of his wives. So Amnon was the half brother of Tamar and Absalom.
Well, Amnon fell in love with his half-sister Tamar, and by a ruse, by trickery, he invites her into his house, and then he rapes her, and then he rejects her. And she is now a woman of reproach for the rest of her days. Absalom, when he hears about this, he's incensed, but he keeps his mouth shut. And when the opportune time comes, he kills Amnon. And the tragic thing here is that David did nothing to deal with this issue. He did nothing to deal with Amnon. And that made Absalom very angry. Then eventually Sheba, one of his servants, rebels against him. But when God said, the sword will never depart from your house, these are the consequences of the sin. Now, there are consequences, but we must remember also that no matter what kind of sin we have committed, God forgives. God's mercy is beyond how big our sin is. It is as big as we may think our sin is. His mercy and forgiveness are bigger. Where I teach here in America, I teach in a prison. And some of these men that I teach, they've killed people, among other things. And some of them are in prison for 130, 140 years. Some have life without parole, all kinds of things they've done. And every time I'm teaching them, I get the opportunity to tell them that the past is the past. You can look forward to Jesus. You can look forward to your life and what he has for you. God forgives. There are consequences, but God forgives. And you need to look to him. Keep your eyes on him. خب در ادامه میبینیم که عواقب گناه داوود چی بوده. توی قسمت‌های بعدی، فصل‌های آینده این رو میخونیم که تحت شعاع قرار میگیره خانواده‌اش به خاطر گناهایی که داوود انجام داده. این گناه‌ها عواقبش، نتیجه‌هاش خانواده‌اش رو تحت تاثیر قرار میده و باعث میشه که این رفتارها و خشونت‌های جنسی در خانواده اتفاق بیفته. اول از همه پسر داوود و بتشبع میمیره، پسرشون. در فصل 12 اینو میخونیم و بعد میخونیم که اسمایی که اینجا در تصویر نوشته رو نگاه کنید. امنون نوشته به تامار تجاوز میکنه. امنون یکی از پسران داوود بوده از یک زن دیگه و تامار یک دخترش بوده از یک زن دیگه. پس امنون و تامار با هم خواهر برادر ناتنی میگن. چی میگن؟ خواهر برادر ناتنی بودن با هم. و آمنون به تامار تجاوز میکنه. اول ازش خوشش میاد و بعد بهش تجاوز میکنه و بعد طردش میکنه، ردش میکنه و این باعث میشه که در ادامه در فصل 15 تا 19 ابشالوم که برادر تامار بوده، برادر خونی تامار بوده، میبینه که داوود هیچ کاری توی این قضیه انجام نمیده. داوود هیچ دخالتی توی این اتفاقایی که میفته انجام نمیده. ابشالوم میاد خودش و شورش میکنه و حتی آمنون رو میکشه. و بعد در فصل 20 شورش شبع رو داریم که یه شخصی بود که میاد و اعلام میکنه که از قبیله بنیامین بود و اعلام میکنه که ما داوود رو قبول نداریم، ما با داوود کاری نداریم، کسایی که میخوان بیان و به من بپیوندن. و این داستانها که در فصل 20 میخونید داستانش رو شورش میکنه و اتفاقهایی که در اون قسمت میفته. اما هیچ چیزی جدا از این عواقب و نتیجه های گناهی که میخونیم، هیچ چیزی بالاتر از بخشش خداوند نیستش. خداوند هر گناهی که انسان انجام بده میبخشه و استاد میگه من فرصت این رو داشتم و دارم که به زندانی هایی که توی حالا اون قسمتی که خدمت میکنن، این فرصت رو داشتم به اون زندانی هایی که اونجا توی زندان هستن این پیغام رو برسونم که کسانی اونجا هستن که قتل انجام دادن، کارهای وحشتناک کردن، 120 سال 130 سال حبس ابد دارن و تا ابد باید توی زندان به خاطر نتیجه گناهشون باشه. ولی من این پیغام رو اونجا چندین بار فرصت داشتم که بهشون بگم که اونها باید نگاهشون به خداوند باشه، باید خداوند اونها رو به خاطر کاری که انجام دادن میبخشه. اما خب این نتیجه گناهشون هست که توی زندان هستن. اما اگر توبه کنن خداوند اونها رو خواهد بخشید و اونها باید نگاهشون به عیسی مسیح باشه. So we conclude this by, I just want to point this out to you. If you look at your Bible,
it begins with a song of praise to God. This is Hannah's song. And this is just after God had answered her prayer. She had no children and she was feeling the reproach of that, and she was desperate, and God in his mercy answers her prayer and he meets her need and he gives her a son, Samuel. Then that is in 1 Samuel 2. 2 Samuel ends in chapter 22 and 23. There's more information after that, but there's a praise of David. He writes a psalm to God, and this are the two bookends of these two books. And this is one big story. We read it in two books, but this is one big story that is in between these two praises offered to the God who sits on the throne. خب یه چیزی هم که بخوایم بهش اشاره کنیم اینه که اگر به کتاب اول سموئیل فصل دوم نگاه کنید، جایی که حنه مادر سموئیل داره دعا میکنه و در اصل سرود میخونه برای خداوند، به خاطر اینکه خب میخواست بچه دار بشه، پسردار بشه و خداوند تایید میکنه اون خواسته حنه رو، مادر سموئیل رو، و در خوشحالی از اینکه دعا شنیده شده شروع میکنه به پرستش خدا که در اول سموئیل فصل 2 میخونیم. و در دوم سموئیل 2 تا باب آخر، البته باب 24 باب آخره، ولی در 2 تا باب رو به آخر میبینیم که باز اونجا سرود پیروزی داوود نوشته شده که داوود خدا رو شکر میکنه، خدا رو پرستش میکنه و اونها رو توی کتاب میتونید بخونید. اگر دقت کنید، چون اول سموئیل و دوم سموئیل یک کتابه، چون زیاد بوده تقسیمش کردن به 2 کتاب، ولی اینها در اصل نوشته شدنش اینها یک کتاب بزرگ بوده که تبدیل شده به 2 کتاب. پس شروع این کتاب و پایان این کتاب با پرستش خدا، با سرود خوندن برای خدا شروع شده و تموم شده، و این وسط داستان پادشاهانی که راجبشون خوندیم اومده و نوشته شده. Okay, this ends our discussion on 1 and 2 Samuels. So first I'm going to stop share and we will get into the next PowerPoint. خب ما این قسمت از درسمون رو تموم میکنیم، ادامه میدیم در قسمت بعدی. همچنان my PowerPoint is starting its slideshow. Just a few seconds, please. Okay, so we are in week 7, and now we're going to get into the Kings, 1 and 2 Kings, but the continuation of the story, 2 Samuel 11 through 24. I've already mentioned this. King David's decline continues. Now, in 1 Kings, the first 2 chapters, we read about the conclusion of King David's reign. It begins by the sword has never departed from David's house. It begins by Adonijah, David's 4th oldest living son, trying to take the throne of Israel. And because of that, there's a discussion between Nathan, between Bathsheba, and between David, and they convince David that it's time to make Solomon king that he had said he was going to do. So David appoints Solomon king. Adonijah, his brother, who's older, of course, than Solomon, pledges allegiance to Solomon and his life
and because of that, his life is temporarily spared. But he tries another strategy to become king, and he does this by saying that the young girl who took care of David when he was really old, I want you to give her to me as my wife. And he thought that if he goes around this way, then people will recognize him to be the next king, and he will become king. And because of that, he ends up losing his life. So that's the story so far. And then I want to take us now to King Solomon. King Solomon is made king. But before we go there, I just want to stop for a minute and ask if you have any questions or comments. Okay. خب در ادامه پس ما دیدیم که در آخرهای پادشاهی داوود هستیم، جایی که آدونیا چهارمین و بزرگترین پسر زنده داوود تلاش میکنه که تاج تخت اسرائیل رو به دست بگیره و میخواد خودش بعد از داوود پادشاه بشه، آدونیا. و ناتان و داوود و بقیه با همدیگه صحبت میکنن و سعی میکنن داوود رو متقاعد کنن که سلیمان، یه پسر دیگه از داوود که پسر کوچیکتر هستش، پادشاه بشه و داوود هم قبول میکنه و سلیمان پادشاه میشه. آدونیا که پسر بزرگتر بوده با سلیمان میاد عهد میبنده، بیعت میکنه که نکشتش و از زندگیش نجات پیدا کنه، اما به خاطر حیله و مکرهایی که داشته صبر میکنه و سعی میکنه که از راههای دیگه‌ای بخواد به پادشاهی برسه و تاج تخت رو به دست بیاره که در نهایت حالا کشته میشه. برای همین ما تا این قسمت رو خوندیم و حالا الان میخوایم وارد کتاب اول پادشاهان بشیم. فصل اولش راجع به اینها صحبت میکنه و الان میخوایم بریم وارد پادشاهی سلیمان بشیم. اما قبل از اینکه وارد پادشاهی سلیمان بشیم، اگر شما کسی سوالی دارید یا مطلبی دارید میخواید بگید، خوشحال میشیم بشنویم. So we begin to read about the reign of King Solomon in 1 Kings chapters 3 through 11. And chapter 3 tells us that Solomon, when he prays, he asks God for wisdom. And give me wisdom, Lord, so that I can lead your people properly and well in the way in which you want me to do it. God comes to him and says, because you asked for wisdom, you did not ask for a great kingdom, you did not ask for riches, I'm going to give you wisdom, and I'm going to give you all those other things. The point that author is telling us of 1 Kings is that the reason Solomon is successful is because God has given him wisdom. But remember, these are human beings, and we're also going to see Solomon's failure. But we begin with God-given wisdom. Solomon's great wisdom is reflected in his administrative skills, how he sets up his kingdom, administrative leaders to rule and to reign, and that's described for us in chapter 4. Then also in his architecture, he builds the temple of God and he builds his own palace. And here is the irony. His architectural wisdom is described in chapters 5, 6, and 7. In chapter 6, verse 37, it says this: Solomon has now built the temple. Then he has also built his palace. That's described in chapter 7. And it's striking, this irony. And the author has intentionally included that in his writing here. God wants him to say this in verse 1 Kings 6, chapter 37, 1 Kings 6, verse 37 through chapter 7, verse 1 says this: in the 4th year of the foundation of the house of the Lord was laid in the month of Ziv. And in the 11th year, in the month of Bul, which is the 8th month, the house was finished in all its parts and according to all its specifications. So he had spent 7 years in building God's temple. Then the next statement is Solomon was building his own house for 13 years and he finished his entire house. So he's only 7 years to build God's temple, but 13 years to build his own house. And that's right there together, because he is, in spite of this wisdom, God can give us wisdom, but we can still have a choice to make.
and we can make decisions that favor us over God. And this is just the human tendency. So I always take this as an encouragement to me, because it's a reminder that we can do this, and I need to be careful in my life that I don't end up the way, thinking of in such a way, living in such a way that it's all about me and not about God. That's actually what happens to Solomon. And I want to encourage you, when you come across these kinds of things, this is encouragement for us. God is saying, I want to show you the way to walk properly. Walk in such a way where you are living to magnify my son Jesus. وارد سلطنت یا پادشاهی سلیمان میشیم در کتاب اول پادشاهان فصل 3 تا 11. راجع به این صحبت میکنه که چرا سلیمان یک پادشاه موفقی بود، که به خاطر اینکه اولین چیزی که سلیمان از خدا میخواد حکمت خدا هستش و خدا هم از این خوشنود میشه که سلیمان به دنبال چیزهای دیگه نیست و حکمت خدا رو میخواد. پس یکی از دلیل‌هایی که پادشاهی سلیمان خیلی پادشاهی موفقی بود، حکمتی بود که خدا بهش میبخشید. و اما به هر حال باید یادمون باشه که سلیمان هم انسان بود و همونطوری که ما از سرگذشت زندگیش خبر داریم دچار اشتباهات شده و کارهایی کرده که نباید میکرده. پس دلیل کافی نیستش که چون خدا بهش حکمت میداده پس حتما آدم به قول معروف در نهایت درستی از آب در بیاد. اما حکمتی که خدا به سلیمان میداد به قدری نمایان بود که حتی توی کارهایی که سلیمان انجام میداد، توی کارهایی که توی پادشاهی انجام میداد، چه کارهایی که مربوط به اداره پادشاهی بود یا کارهای مدیریتی بود یا کارهایی که باید دستور میداد، حکمت خدا در سلیمان نمایان بود. همچنین حکمت خدا توی کارهای معماری که انجام میداد سلیمان هم نمایان بود و منعکس شده بود، چون سلیمان هم برای خودش یک قصر ساخت، هم برای خدا معبد خدا رو ساخت. پس 2 مکان رو ساخته بود و اینها رو این حکمت خدا توی این معماری سلیمان هم نمایان شده بود. نکته‌ای که وجود داره اینه که در این آیاتی که براتون نوشته شده روی تصویر که توی اول پادشاهان از فصل 5 تا فصل 7 آیه 12 راجع به ساخته شدن قصر سلیمان و ساخته شدن معبد خدا صحبت میشه. نوشته شده که من خلاصه میکنم آیات رو. نوشته شده که سلیمان برای اینکه معبد خدا رو بسازه فقط 7 سال زمان گذاشت، یعنی 7 سال طول کشید تا سلیمان معبد خدا رو بسازه. اما برای قصری که واسه خودش میخواست بسازه 13 سال اون قصر طول کشید، که این نشون دهنده این رو مخصوصاً نویسنده کتاب برای ما مشخص کرده که ما بفهمیم با وجود اینکه سلیمان از خداوند حکمت میگرفت اما باز انتخابهای خودش رو داشت. یعنی میتونست با اینکه حکمتش از طرف خدا میاد اما انتخاب اشتباهی بکنه و میبینیم که سلیمان به قصری که خودش میخواد زندگی کنه توش اهمیت بیشتری میداد تا به خونه خدا، به اون معبدی که واسه خدا ساخته بود، چون اون 13 سال طول کشید، این 7 سال. و استاد میگن هر وقت من این رو میخونم به این قسمت میرسم، این برای من یک دلگرمیه، یک تشویقه و دوست دارم که برای شما هم یک تشویق باشه وقتی به این قسمت میرسید که وقتی که دارید زندگی میکنید، وقتی که از خدا حکمت دریافت میکنید، سعی نکنید زندگیتون همه اتفاقایی که میفته بخواد درباره خودتون بشه. استاد میگن من همیشه نگران اینم که یه وقتی به اینجا نرسم که یک زندگی رو انجام داده باشم، سنم رفته باشه بالا و حالا بگم که فقط به فکر خودم هستم و مثل سلیمان فقط همه فکرش به بزرگ شدن اسم خودش، به صلاح خودش و به فکر خودش بستگی داشت. پس چیزی که هستش طوری زندگی کنید که در جلال و در بزرگ کردن نام یگانه فرزند خدا پیش برید. So
But Solomon builds the temple. We start to see some cracks, and then Solomon dedicates the temple, and we read about this in chapter 8. Now, chapter 8 is quite long, 66 verses. Take us quite a while to read it in English and in Farsi. I would encourage you to read this on your own. What I want to do is just simply read some comments to give you a sense of what's happening in chapter 8. خب فصل 8 رو که اگر بخونید جایی که سلیمان معبدی که تموم شده رو وقف خدا میکنه و فصل 8 خیلی فصل طولانی، یه 65 تا 66 تا آیه داره و الان اگه بخوایم اول من انگلیسیش رو بخونم بعد من فارسیش رو ترجمه کنم طول میکشه. خیلی تشویقتون میکنم حتما فصل 8 رو توی خونه بخونید، اما الان چند تا نکته راجع به فصل 8 براتون میگم. So, brother, I'm reading the comments, Brother Ali, from the study Bible here. You tell me how fast to go, okay. And just stop me if you want to translate. So, first, I will summarize verses 1 through 21, chapter 8. This is talking about the ark that is brought to the temple. The ark of the covenant of God is the great symbol of the Yahweh's presence among his people. And also the place where the tablets of the law are kept. These are the tablets that God had given to Moses. This had been sitting in a tent with, you may recall, with David. He was living in a house of cedar. The ark was in a tent somewhere in the old city of David. And then now the temple had been built, and it is time now. The place is ready for the ark to be brought into this temple. خب اول توی چند تا آیه اول از آیه 1 تا 20 راجع به این داره صحبت میکنه که وقتی که معبد تکمیل میشه، معبد خدا قرار بوده که توش صندوق عهد رو میذارن که صندوق عهد نماینده یا نشانگر حضور خدا در میان قوم اسرائیل بوده. اون صندوق به این معنی بوده و اون لوح‌های 10 فرمان هم در کنارش قرار میدن، لوح‌هایی که خداوند به موسی داد که 10 فرمان روش نوشته شده بود و اینها همه، هم صندوق عهد هم لوح‌ها، اینها همه در چادری بود که در اورشلیم در داوود اون رو در خیمه خداوند نگه می‌داشت و الان اینها از اون چادر خارج شده و آوردن توی معبد گذاشتن. Then verses 22 through 53, Solomon's prayer. And it's a beautiful prayer, and I would encourage you to read this. You're going to find some interesting ways in which you yourself can pray using these words. But the Ark of the Covenant has arrived in the temple, and Solomon has addressed the people about the meaning of the event. Then he turns to address God, and he reflects on the nature of God's dwelling in the temple, and he offers a 7-fold prayer of petition. For each petition is saying to God, God, please hear from heaven. He's offering a 7-fold prayer of petition for those who approach God in the temple. Stop here and then I'll continue after you. و بعد در آیات 22 تا 53 راجع به دعای سلیمان صحبت میکنه که دعای سلیمان تشویقتون میکنم حتما بخونیدش. نکات جالبی داره که میتونید حتی توی دعای خودتون ازش استفاده کنید. و در ادامه صندوق عهد میرسه، صندوق عهد رو داخل معبد میذارن و سلیمان اونجا داره توضیح میده که حضور خدا به چه معنی هستش، که وقتی میگیم حضور خدا در میان قوم اسرائیل به چه معنی و واسهشون داره توضیح میده. و بعد 7 درخواست دعا وجود داره واسه کسانی که به معبد میاد و داره راجع به این 7 درخواست دعا صحبت میکنه. This prayer is important for understanding the books of Kings as a whole, because it places the temple and the law in a wider perspective. This is significant to God. Holiness is significant to God. The temple, of course, is an important building, but God is not confined by a building, and He's not dependent on it. And looking forward into the New Testament, Jesus says He's the temple.
Then he says, you are the temple as people of God. Book of Revelation, it says, when the new Jerusalem comes down, the new heavens and the new earth, we are the bride of the new Jerusalem. In that place, there is no temple because God is the temple. In any case, so he's not confined. It's going to, right now, it's very significant. Eventually, it's going to change. He will survive. God will survive even its destruction. And he will hear his people's prayers when they go into exile. That's what Solomon is asking. Likewise, also obedience to the law is very important. But Solomon holds out hope for restoration even when his people fail to obey. And he is drawing on the long-suffering, the forgiving, and the merciful nature of God. And that's the thing we need to keep in mind, that no matter what, where we are, God's mercy is broader and bigger than us. خب و در ادامه راجع به این صحبت میکنه. اینها داریم راجع به دعای سلیمان صحبت میکنیم که توش 7 درخواست داره از خداوند و توی اینها داره راجع به قوم اسرائیل صحبت میکنه و اینجا اعلام میکنه که چیزی که خدا از قوم اسرائیل میخواد اینه که قوم اسرائیل مقدس باشن. این چیزیه که خیلی برای خدا مهمه. یعنی مقدس، باز هم تو جلسات قبل گفتیم، یعنی به دور از گناه باشن، نه اینکه بی گناه باشن. دور از گناه باشن، گناه نکنن. و اینجا اشاره میکنه سلیمان که خدا نیازی به معبد نداره و وابسته به معبد نیست. فقط این یک نمادیه به عنوان اینکه خدا در میان قوم اسرائیل. همونطوری که توی عهد جدید عیسی مسیح میگه من خودم معبد هستم و بعد در جلوتر میخونیم که عیسی که کلام میگه که شما هر کدوم از ایمانداران معبد خداوند هستیم. و حتی اگر باز جلوتر بریم در زمانی که همه چیز نو شده در مکاشفه، در جایی که آسمان و زمین جدید آفریده شده، اونجا میبینیم که وقتی خود خداوند روی زمین هست و ما اونجا حضور داریم، دیگه کسی نیازی به معبد نداره چون حضور خدا همونجا هستش. پس در ادامه راجع به این صحبت میکنه که وقتی که قوم اسرائیل در تبعید هستن، از خدا میخواد که صدای دعا و ناله و درخواست اونها رو بشنوه و اونها رو نجات بده، چرا که خدای رحیمی هستش که بر اونها رحم میکنه و صدای اونها رو میشنوه. و این چیزیه که نکته‌ای که خیلی مهمه که خدای ما خدای پر رحمتیه که رحمت خدا و بخشش خدا از همه چیزهایی که ما فکرشو میکنیم بزرگتره. Then it ends with lots of sacrifices. And it's one of the things that's very striking to me in this story is that when Solomon dedicates the temple, God's glory comes down and it fills the temple. So think about one big cloud of light just coming down and descending. Maybe in your house where you are, and it's all you see is that light. That's the sort of thing that happens, and it fills the temple. It is so thick. Story tells us the priests cannot go in or out. They're waiting. They're all down on their knees looking and seeing this glorious God come down. Later on, Ezekiel will get the vision when the people go into exile. Solomon is talking about exile. Ezekiel gets the vision. That's the time when the Babylonians come against the Judahites. We will look at that later. But God's glory departs the temple. Then eventually Ezekiel sees God's glory come back to the new temple. But here it fills this, and then God comes to Solomon again and he says to him, I have heard you and I'm going to do the very thing that you asked. و بعد در ادامه چیزی که خیلی جالب هستش و همیشه توجه من رو به خودش جلب میکنه، یه سری قربانی ها انجام میشه برای در معبد و اونجا اتفاقی میفته اینه که حضور خدا معبد رو پر میکنه. شما تصور کنید که یک ابر پر از نور خیلی شدید نورانی بیاد پایین و تمام فضای خونه شما رو، جایی که هستید رو پر کنه. به شدت این نور زیاد بوده که یا زیاد باشه که شما هیچ چیزی غیر از نور نتونید ببینید. و این اتفاقیه که توی معبد افتاده که خداوند وقتی که نوشته حضور خدا معبد رو پر کرد، اون نور به قدری شدیده که کسی چیز دیگه جز نور نمیبینه. و
راجب این تجربه حزقیال هم می نویسه. حزقیال نبی جزو نبی هایی هستش که به خاطر اون تبعیدی که بوده و تبعیدی که توسط بابل برای یهودا میاد، اونها بابلیا میان یهودا رو میگیرن و حزقیال توی اون زمان نبوت‌هایی رو انجام میده. اون هم راجع به این تجربه مینویسه توی اون زمان و اونجا هم دوباره معبد خدا پر از حضور خدا میشه و حزقیال راجع بهش صحبت میکنه. اما اینجا باز همین نکته رو میبینیم و بعد خدا به سلیمان میگه که با سلیمان صحبت میکنه و به سلیمان میگه که دعای تو رو شنیدم، درخواست تو رو شنیدم و اون چیزهایی که درخواست کردی اتفاق بیفته یا عملی بشه. The story goes on. Solomon's given this wisdom, architectural feats, administrative. Then he has this wisdom that people want to hear about. Queen of Sheba comes in chapter 10. We read about it because people are hearing about this. And they are drawn, and she comes, brings gold and asks him questions, and because God has given him wisdom, he's able to answer all those questions. So this is the pinnacle of the Israelite kingdom and monarchy. The highest place it had ever been in. Sorry, thank you. خب توی این قسمت در ادامه داستان ادامه پیدا میکنه و ما میبینیم که دستاوردهای سلیمان زیاد میشه به حدی که حتی آوازش یا شهرتش به جاهای دیگه میرسه و شما میبینید که به طور مثال در فصل 10 ملکه سبا میاد و هدایا میاره و سوالهایی میپرسه، چون در حکمت هم سلیمان خیلی در حکمت از خداوند پر شده بوده. سوالاتشون رو از سلیمان میپرسیدن و این در دوران پادشاهی سلطنت اسرائیل احتمالاً پرشکوه‌ترین و اوج پادشاهی اسرائیل بوده این دوران. Then division begins. The seeds of division. Solomon had entered into numerous political marriages to strengthen his foreign alliances. This would be a logical way, a person who's really smart and politically savvy, to reach out to other kingdoms and tell them, let's make an alliance. And he would take their king's daughter, princess, and you would marry them, and he had many wives. And so he was strengthening his own political position. Not something God wanted him to do, but he goes ahead and do it. Again, he has wisdom given by God. You and I have wisdom given to us by God. We have Holy Spirit in us, but we can still make our choices. And intermarriages like these were forbidden by God. Because of his marriages, Solomon's faith is impacted, as is the kingdom. Because these women, these wives, bring their gods into Israel, into Solomon's life. And chapter 11, verses 5 and 6 say, he followed Ashtoreth, the goddess of Sidonians, Molech, the detestable god of the Ammonites. So Solomon did evil in the eyes of the Lord. He did not follow the Lord completely as David, his father, had done. Yes. در ادامه میبینیم که بذر یا دانه های تقسیم شدن پادشاهی داره کاشته میشه و کم کم اتفاقایی میفته که این پادشاهی بخواد از بین بره و تقسیم بشه، جدا بشه از هم. سلیمان برای اینکه بتونه پادشاهی خودش رو مستحکم کنه، قوی کنه، اومد ازدواج‌های سیاسی کرد که توی اون زمان وقتی یک پادشاه میخواد پادشاهیش رو مستحکم کنه با دختر یک پادشاه دیگه ازدواج میکنه برای اینکه سرزمین هاشون با همدیگه در جنگ نباشن و با همدیگه هم پیمان باشن. و سلیمان برای تقویت اتحادهای خودش، متحدهای خودش، این کارها رو انجام داد. ازدواجهای سیاسی زیادی انجام داد که البته تحت اراده خدا نبود و خداوند آنها رو ممنوع کرده بود. پس دوباره میبینیم که با وجود اینکه خداوند به سلیمان حکمت فراوون داده بود، اما سلیمان میتونست انتخابای خودش رو بکنه. من و شما هم امروز روح القدس رو درونمون داریم و از خداوند حکمت میگیریم، اما باز میتونیم تصمیم رو خودمون بگیریم و خودمون تصمیم گیرنده هستیم. و به خاطر اون زنهایی که گرفته بود، اونها خب اسرائیلی نبودن و هر کدومشون
خدایان و اعتقاداتی داشتن که اینها رو وارد زندگی سلیمان میکردن و ایمان سلیمان رو تحت تاثیر قرار دادن که نتیجهش در فصل 11 آیات 5 تا 6 میخونیم. سلیمان پیرو اشتاروت الهه سیدونی ها و ملک خدای منفور امونیان شد. به این ترتیب سلیمان دست به کارهایی زد که در نظر خداوند زشت و ناپسند بود. او مثل پدر خود از خداوند پیروی کامل نکرد. Then eventually the kingdom is going to, when Solomon dies, the kingdom splits. And because of Solomon's failure, now God had promised David, I'm going to keep your kingdom going, establish it. So when the kingdom splits into the northern kingdom of Israel and the southern kingdom of Judah, God gives only a very small portion as an inheritance to Solomon's son. And this is because of Solomon's failure. و در نتیجه وقتی که پادشاهی سلیمان وقتی میمیره و پادشاهی از هم شکسته میشه و تقسیم میشه به خاطر گناهی که سلیمان کرده بود، پادشاهی سر جاش نمیمونه و فقط خدا یه بخش کوچیکی از پادشاهی، برای اینکه این پادشاهی سلیمان ادامه داشته باشه، یه بخش کوچیکی از پادشاهی رو به پسر سلیمان میده. So the first and two kings, now we're going to talk about the divided kingdom. You see the title there, 1 and 2 kings, they focus on the movement from a united kingdom to a divided kingdom due to covenant failure. The story highlights the prominent figures responsible for leadership and covenant keeping, and these are the kings. As goes the king, so go the people. Rebellion and disobedience on the part of the king brings divine retribution from Yahweh, and people will follow, and the whole nation goes that way. But when the kings institute repentance and revival, God's blessing of peace and prosperity rests upon the kingdom, and the people follow that way. They begin to keep the covenant and they repent. خب میخوایم مقدمه راجع به 2 کتاب اول و دوم پادشاهان داشته باشیم که میبینیم الان در جایی هست که پادشاهی تقسیم شده، پادشاهی تبدیل به 2 قسمت شده که راجع به این 2 کتاب راجع به این صحبت میکنه که یک پادشاهی متحد بود، یک پادشاهی یک پارچه بود، حالا تبدیل شده به یک پادشاهی تقسیم شده. چرا؟ چون از عهد نتونستن پیروی کنن و عهد رو شکستن. و توی این 2 کتاب ما داستان‌های زندگی افرادی که مسئول رهبری قوم اسرائیل بودن و مسئول این بودن که به عهد خدا وفا کنن که همون پادشاه ها هستن، راجع به اینها صحبت میکنه، داستان اینها رو میخونیم و این رو میدونیم که در زمان پادشاهان اگر پادشاهی که از طرف خدا انتخاب شده بود مطیع خدا بود، خدا اون رو برکت میداد، در نتیجه کل سرزمین در صلح و سعادت خدا زندگی میکردن، مردم هم برکت میگرفتن. ولی در عوض پادشاه اگر آدم بدی بود یا مطیع نبود، نافرمانی میکرد، اون وقت تمام سرزمین رو فرا میگرفت. Some scholars argue that these 2 books of Kings, they are the earliest historiography in world literature, and they are. This is, I think it would be better to say one of the earliest. But Israel's history is presented clearly from a theological perspective and prophetic point of view. So while this is all history, we read about this, God is bringing in his perspective on this. It's a theological perspective, because God wants to show us that he is working in human history to bring about his plan. و همچنین برخی از مفسرین کتاب مقدس میگن که اول و دوم پادشاهان اولین تاریخ نگاری، یعنی تاریخ نویسی توی ادبیات جهان هستش که همینطور هم هست. در اصل اول و دوم پادشاهان اولین کتاب‌هایی هستن که به صورت تاریخ نویسی نوشته شدن، ولی تاریخ اسرائیل رو
با دیدگاه‌های الهیاتی و نبوتی که خدا درش اضافه کرده ارائه شده. The author leaves out many events that in his writing which may have been considered of great importance for a secular historian. World events that they're changing the entire Middle East, he would leave them out. The prime concern for the writer and for God is to reveal how each king engaged with God in his covenant responsibilities. And so the events that are recorded are important from the standpoint of God and his plan for redemption. خب نویسنده کتاب اول و دوم پادشاهان خیلی از اتفاقهایی که ممکنه برای یک مورخ، کسی که تاریخ‌دانه و اهمیت زیادی داره، اون وقایع، اون اتفاقها رو کنار گذاشته. چرا؟ چون که دغدغه اصلی یا موضوع اصلی این کتاب اینه که ببینیم هر کدوم از پادشاهانی که پشت سر هم انتخاب شدن برای قوم اسرائیل در مقابل یا نسبت به اون عهدی که به خدا داشتن چطوری واکنش نشون دادن و چطوری اون مسئولیت هاشون رو انجام دادن. پس هدف این دوتا کتاب اینه که ما ببینیم اون رفتار پادشاهایی که خدا انتخاب کرده در برابر عهدی که خدا بهشون داده بود چیه، و این دوتا کتاب رو در اصل ما داریم از دیدگاه خدا و برنامه خدا برای نجات نگاه میکنیم. So I'll give you an example. There's something called the Battle of Karkar that was fought during this time that we're reading about in 853 BC. And this is the Assyrian emperor Shalmaneser. He comes against the various kings in that region. He wanted to be a world empire, build a world empire. And so some of the smaller nations, they join together. They have a common enemy because he's going to take all of them. So they join together and go into battle with him. There are 12 kings. These 11 kings are led by Hadadezer, and he's of Aram Damascus, and then Ahab, king of Israel. Okay, so the kingdom is split now. King of Israel is in the north, kingdom of Judah is in the south. So Assyria comes to power, and eventually Assyria takes Israel into exile, the northern kingdom. But they come to power. He comes to power. These 12 kings are going to fight him, and they have a vast army. Hadadezer brings in 1,200 chariots, 1,200 horsemen, 20,000 soldiers. Other kings, 700 chariots, 700 horsemen, 10,000 soldiers. Ahab of Israel, 2,000 chariots, 10,000 soldiers. And they all bring their soldiers together, and they're fighting against Shalmaneser. And this event, we have archaeological evidence that is chiseled out on what is called the Kurk monolith. So what happened in the battle, who fought, how many people fought, the number, and all of that is recorded there. So it's a major world event, but God has not recorded that in his word. However, when this battle was being fought, the situation in 1 Kings 21 was taking place. In 1 Kings 21, we have the story of Ahab, who is king of Samaria, of Israel. And he wanted, there's a man by the name of Naboth. He had a vineyard near the palace. And Ahab says to Naboth, give me a vineyard. I want this one, and I will give you another vineyard in exchange for that. Naboth says, no, this is my family inheritance, family property. It's been in my family for generations. I'm not going to do that. This is what God has given us. Well, Ahab is very depressed. He tells his wife Jezebel, and Jezebel has a plan. And so she says that when they have the monthly feast in the village, when Naboth sits down, she pays 2 scoundrels to come sit right next to him. And then they accuse him of blasphemy, and then they stone him to death. And then through that means she delivers the Naboth's vineyard to Ahab. And Ahab, of course, is confronted, eventually repents. But this event is recorded. God is concerned about the king. Nothing about the Battle of Karkar is recorded in the Bible. That's what we mean when we talk about
that this is history writing, but it is history writing from a particular perspective, God's perspective. So this today, if we were writing, this would be something like this. Now, when first time I taught this class with Afghan Bible College way back in the beginning of the year, Russia had just attacked Ukraine, and the fighting is still going on. When the fighting broke out in March, in my chapel where we go to college, one of our leaders said to us that the church in Russia, Ukraine, was told that you need to leave because fighting is going to start. The Ukrainian believers said, no, we're not going to leave. We have a need here. People are going to struggle now, and we want to stay here because they're going to have a need. They're going to turn to God, and we want to help them. So imagine if these world events are taking place. Now that, what the church did, the Christian Ukraine did, has not been recorded anywhere. What Putin is doing is recorded everywhere. If God was writing the story today about that, what he would do is, instead of explaining what the battles are with Putin, what he's doing, what he's thinking, who alliance, and how the United States is responding, and how England is responding, and all the different countries, instead of writing about those world events that are defining everybody everywhere because of what it's doing to the economy, instead of that, God would be interested in saying, well, look, here are my people in Ukraine who are not afraid of losing their life. They're there because they want to help the people, minister to them, and bring them to me. That's what's happening when we read 1 and 2 Kings. It is history, events, but God has included what is important to him as his plan for redemption of the whole world is moving forward. خب در اینجا یک مثالی که هستش میخوایم بزنیم، مثال از این که چیزی که الان براتون آخرین چیزی که براتون خوندم به چه معنیه. گفتم که نویسنده کتاب اول و دوم پادشاهان برای ما یک سری از اتفاقاتی که افتاده توی تاریخ رو کنار گذاشته که ممکنه برای یک تاریخ شناس و یک مورخ مهم باشه، اونا رو کنار گذاشته. فقط تاکید کتاب اول و دوم پادشاهان بر اینه که اون پادشاهی که اومده پادشاه شده و خدا انتخابش کرده، در برابر اون عهدی که نسبت به خدا داره چه شکلی رفتار میکنه، چه رفتاری از خودش نشون میده، آیا به عهد با خدا وفادار میمونه یا اینکه نه. و همه اینها به اون نقشه نجات خدا و اون نظر خدا راجع به اون پادشاه و راجع به اون داستان برمیگرده. حالا به طور مثال میخوام اینو براتون مثال بزنم که یعنی چی اون وقایع رو ننوشته، اون اتفاقات رو ننوشته. اول پادشاهان فصل 21 راجع به یک چیزی صحبت میکنه که قبل از اون یک نبردی وجود داشته به نام نبرد کرکر که در سال 853 قبل از میلاد اتفاق افتاده. یعنی 853 سال قبل از میلاد یک جنگ اتفاق افتاده که توی این جنگ اتفاقی که میفته، تمام اسرائیل، تمام پادشاهی 12 تا پادشاه داره. یعنی هر کدوم از قبیله ها، هر کدوم از قوم ها یک پادشاه برای خودشون دارن و 11 تا از این پادشاه ها با هم متحد میشن و یکی از اونها که پادشاه یهودا باشه به نام آخاب نامه می نویسن به هم دیگه که هر کدومشون چقدر نفر، چقدر سرباز، چقدر لشکر، چقدر عرابه بفرستن واسه جنگ. چرا؟ چون دشمن مشترک دارن. آشور به قدرت رسیده و آشور میخواد سرزمین‌های اینها رو تصاحب کنه. پس اینها میگن ما یه دشمن مشترک داریم، همه با هم متحد بشیم و علیه این دشمن مشترکمون بجنگیم. و یک جنگ اتفاق میفته که جنگ کرکر هستش. حالا هر کدوم از اینها مقداری سرباز میفرسته، از هر قوم و قبیله، از هر قسمت سربازا میان، عرابه ها میان و جنگ صورت میگیره. حالا در نهایت آشورها پیروز میشن و اسرائیل رو که پادشاهی شمالی بوده، چون بعد از تقسیم شدن میدونید که 2 تا قسمت میشه اسرائیل و یهودا. پادشاهی تبدیل به 2 قسمت شده. اسرائیل قسمت شمالی سرزمین بوده، یهودا قسمت جنوبی سرزمین بوده که قسمت شمالی سرزمین یعنی اسرائیل رو آشور میگیره و اونها به تبعید و اسارت میرن. خلاصه همچین اتفاق و همچین جنگ اتفاق میفته که در هیچ جای کتاب مقدس بهش اشاره نشده، راجبش نوشته نشده.
اما در اول پادشاهان فصل 21 اگر نگاه کنید یک داستانی رو میخونید از اینکه یک شخصی بوده به نام نابوت. این شخص نابوت یه تاکستان داشته که آخاب یه روز به نابوت میاد میگه که آخاب پادشاه یهودا بوده. پادشاه یهودا آخاب میاد به نابوت، به اون آدم میاد میگه که این تاکستانی که داری رو به من بفروش، من ازت میخرم این تاکستان و این زمین رو. ولی اون شخص میگه که من نمیفروشم، این یک نشون خانوادگیه، یک زمین خانوادگیه، من این رو نمیفروشم، مال ارث پدری منه. و آخاب ناراحت میشه، پادشاه بوده، میاد پیش زنش ناراحت و زنش بهش میگه من تو پادشاه نیستی، تو چه پادشاهی هستی که اون طرف بهت گفته من نمیفروشم تو هم قبول کردی اومدی. چیکار میکنن؟ میگن اگر 2 نفر شهادت دروغ بده، بگو که این شخصی که بهت زمین رو نفروخته به خدا کفر گفته. 2 نفر شهادت دروغ بدن، تو هم تایید کن، تو ادعا کن، 2 نفر تایید کنن و اون شخص رو چیکار میکنن؟ میکشنش به خاطر اینکه کفر خدا گفته. و همین کارو میکنن. آخاب این کارو انجام میده، اون شخص کشته میشه به خاطر کاری که نکرده و زمینش رو خود آخاب برمیداره. حالا هرچند در ادامه آخاب توبه میکنه و متوجه میشه گناه کرده، توبه میکنه، ولی چیزی که در اول پادشاهان فصل 21 ثبت شده راجع به اتفاقیه که و اون رفتاریه که پادشاه نسبت به یک آدم داشته، به یک شخص دیگه داشته. پس خدا نیامده اون جنگی که اتفاق افتاده و نبردی که بوده رو راجبش توضیح بده تو این قسمت، اون زمان نبرد و جنگی که بوده رو توضیح نداده تو کتاب، بلکه اون رفتاری که آخاب داشته با اون شخص این رو اومده نوشته. چرا که اون مسئولیتی که آخاب داشته به عنوان پادشاه برای قوم اسرائیل واسه یهودا اون مهم بوده و نجات خدا مهم بوده. خدا اون کاری که ما انجام میدیم در برابر عهد خدا براش مهمه، نه اون چیزی که توی تاریخ ثبت شده. به طور مثال استاد یه مثال دیگه میزنم، میگم وقتی که من با افغان بایبل کالج شروع کردم به کار کردن و همکاری کردن، اولین کلاسمو که داشتم با شما که البته مال چند ترم پیشه، چند سمستر قبلی، تازه روسیه به اوکراین حمله کرده بود. اولین حمله روسیه به اوکراین. میگه اون زمان که بود که همه راجع به پوتین صحبت میکرد و میگفتن آمریکا روسیه رو تحریم کرده، انگلیس روسیه رو تحریم کرده، نمیدونم، و خبرها رو وقتی میخوندی همچین چیزهای نوشته شده بود. اما من از یک جایی شنیدم، اینجا شو یادم رفته، نمیدونم دوستشون بهشون گفته یا از جایی شنیدن که تو اوکراین، تو اون شهری که درگیر جنگ بوده، یک کلیسای وجود داشته و اون کلیسا بهشون میگن که باید جمع کنیم بریم، جنگ شده و باید فرار کنیم، از توی این شهر نباید بمونیم، باید کلیسا رو جمع کنیم. که اون کلیسا اعلام میکنه نه، ما کجا بریم؟ الان زمان جنگه و مردم به ما نیاز دارن و خیلی انسان ها هستن که میخوان جانشون نجات پیدا کنه و ما باید اینجا بمونیم و به اونها کمک کنیم که اگر کسی میخواد نجات پیدا کنه، میخواد کمک بگیره، از ما بتونه استفاده کنه. پس چیزی که تو اخبار میخونید، توی داستان ها میخونید، اسمی راجع به این کلیسا نوشته نمیشه. همه جا صحبت از جنگ پوتینه و جوابی که آمریکا به پوتین داده، انگلیس به پوتین داده، اما توی داستانی که خدا می نویسه داستان پوتین و جواب آمریکا و انگلیس به روسیه نیست. داستان این کلیسایی که در برابر وظیفه‌ای که داشتن درست عمل کردن، وایسادن تا جانهای بیشتری رو بتونن نجات بدن، نه اینکه یک کشور چه شکلی جواب یک کشور رو داد. پس این نبردی که اتفاق افتاده، خدا کاری نداشته که این نبرد اتفاق افتاده. رفتاری که آخاب نسبت به اون مرد نشون داده برای خدا اهمیت داشته که اون مرد رو اومده فریب داده و الکی کشتتش. So here's the framework of the writing. The writer follows a very particular pattern. It is called the Regner formula. He starts in 1 Kings chapter 12. This is the start of the divided kingdom. He begins with a patterned notice
of a king's succession. And he closes that with a similar notice of the king's death. So as an example, we will look at a few verses in 1 Kings 15, and then it will make sense. 1 Kings 15, we're going to read verses 1 through 8. Now in the 18th year of King Jeroboam, the son of Nebat, Abijam began to reign over Judah. He reigned for 3 years in Jerusalem. His mother's name was Maacah, the daughter of Abishalom. And he walked in all the sins that his father did before him, and his heart was not wholly true to the Lord his God, as the heart of David his father. Nevertheless, for David's sake, the Lord his God gave him a lamp in Jerusalem, setting up his son after him and establishing Jerusalem, because David did what was right in the eyes of the Lord, and did not turn aside from anything that he commanded him all the days of his life, except in the matter of Uriah the Hittite. Now there was war between Rehoboam and Jeroboam all the days of his life. The rest of the actions of Abijam and all that he did, are they not written in the book of the Chronicles of the Kings of Judah? And there was war between Abijam and Jeroboam, and Abijam slept with his fathers, and they buried him in the city of David, and Asa his son reigned in his place. توی ادامه قسمت ها ما یک چارچوبی داریم، یک استانداردی داریم که توی این چارچوب فرمول پادشاهی رو به ما توضیح میده که هر پادشاه چه شکلی راجبش نوشته شده توی کتاب. به طور مثال ما میبینیم که وقتی پادشاهی تقسیم میشه توی فصل 12 یه دونه چارچوب مشخص داره. یعنی چی؟ یعنی یک نوع نوشته مشخص داره. وقتی که مینویسه راجب یک پادشاهی، داستان یک پادشاه از شروعش تا پایانش، برای همه پادشاه از همون استفاده میکنه، از همون روش استفاده میکنه. مثل یک قالب میمونه، مثل یک چارچوب میمونه که به طور مثال اگر بخوایم براتون مثال بزنیم، فصل 15 رو بیارید، اول پادشاهان فصل 15 آیات 1 تا 8 رو براتون میخونم. در سال 18 سلطنت یروبعام پسر نبات، ابیام پادشاه یهودا شد و مدت 3 سال در اورشلیم پادشاهی کرد. نام مادرش مکه دختر ابوشالم بود. او همون راه خطا را که پدرش قبل از او پیش گرفته بود تغییر کرد و دلش مانند جدش داوود نبود که نسبت به خداوند خدایش راست باشد. با وجود آن خداوند خدای او به خاطر داوود برایش پسری عطا کرد تا جانشین او شود و چراغ او در اورشلیم روشن و حکومتش برقرار باشد. زیرا که داوود مطابق رضای خداوند رفتار میکرد و در تمام عمر خود به استثنای کار بدی که در حق اوریای هتی کرد از هیچ کدام امر خداوند سرپیچی ننمود. جنگی که بین رهبعام و یروبعام شروع شد تا آخر عمر ابیام هم دوام کرد. بقیه وقایع دوران سلطنت ابیام و کاررواهای او و جنگ بین رهبعام و یروبعام همه در کتاب تاریخ پادشاهان یهودا ثبتند. وقتی ابیام فوت کرد او را با اجدادش در شهر داوود به خاک سپردند. بعد از او پسرش آسا جانشین او شد. Your microphone is off, sir. Sorry about that. The Regnal formula looks like this. As we read in 1 Kings 15, there is something called the accession notice. And the author will tell you that this particular king came to power in the 4th year of the king in Israel or Judah. And then both these places, he will write the age when the king came to power. This is only in Judah, not in Israel. Then how long he reigned, what his capital was, name of his mother, and it's only in Judah. And then theological verdict. What that means is whether he did right in the eyes of the Lord, if he was a good king, just like David, or like if he was an evil king, just like Jeroboam. So he takes that pattern and he writes his entire story that way for us to read. And then they always close by telling you that the king died, where they got the information about the king. They'll talk about the burial,
and then who became king after that. So they take this pattern, that's the regular formula, and then for each king, they write the story in the same pattern. خب راجب این چارچوبی که صحبت کردیم که گفتیم برای هر پادشاه این رو تکرار میکنه نویسنده، به این صورته که بهش میگن اطلاعیه الحاقی، حالا این اسمشه، ولی چیزی که هستش اول از همه میان همزمانیش رو با پادشاهی اسرائیل، مثلا اگر راجب پادشاه یهودا باشه همزمانیش با کدوم پادشاه اسرائیل بوده. مثلا الان اینجا تو این چیزی که خوندیم میگه در سال 18 سلطنت یروبعام، یعنی یروبعام سال 18 بوده، 18 سال پادشاه بوده. در کجا؟ در اسرائیل. الان ما داریم راجع به پادشاهی یهودا صحبت میکنیم، پس میان همزمانیش رو با اون یکی پادشاهی اعلام میکنن. 18 سال از سلطنت فلان شخص گذشته، این شخص پادشاهی رسیده. بعد مدت سلطنت، دوره الحاقش رو، یعنی چند سال پادشاه بوده. الان گفتیم مثلا 18 سال اون پادشاه در اسرائیل پادشاهی میکرده که این شخص تازه اومده پادشاه یهودا شده. این رو فقط توی اطلاعیه هایی که مربوط به یهودا هست میخونیم. و بعد مدت سلطنتش رو مینویسن که چند سال پادشاهی کرده خودش، پایتختش کجا بوده، نام مادرش یا ملکه مادر بوده که اینم فقط توی پادشاهی یهودا میخونیم. نام مادرش نوشته میشه و حکم کلامی. حکم کلامی چیه؟ حکم کلامی یعنی نویسنده اعلام میکنه که آیا این پادشاه در چشم خداوند، از نظر خداوند پادشاه عادلی بوده، دلش مثل دل داوود بوده، مطیع خداوند بوده یا نه مثل کسی که خوندیم یروبعام، مثل یروبعام پادشاه شریری بوده، نااطاعتی میکرده. و بعد در آخر این قسمت میرسیم به جایی که اعلام میکنه وقتی پادشاه میمیره اعلام میکنه که ما این نوشته خودمون رو منبعش رو از کجا آوردیم، که اینجا نوشته بود از تاریخ پادشاهان یهودا این ثبت شده، کجا مرده اون پادشاه و در کجا دفن شده و اینکه چه کسی جانشینش خواهد بود. همه اینها رو توضیح میده که این یک چارچوبه، یک قالب برای همه پادشاهایی که تو کتاب اول پادشاه و دوم پادشاهان اومده و از این برای همشون استفاده کرده. Sorry, there it is. Okay. So the outline of First Kings, we have the divided kingdom of Israel and Judah in chapters 12 through 16. And then 17 to 22, we read about the prophetic ministry of Elijah and Elisha. Second Kings, you have the divided kingdom is continued. And then eventually we read about the fall of Samaria and the kingdom of Israel. Assyria comes and takes them off into exile. Then in chapters 18 to 25, the only thing that's left is the kingdom of Judah. And then finally in chapter 25, it ends with the fall of Jerusalem and the kingdom of Judah. So what is happening in world history is, you recall I was talking about the Battle of Karkar. The Assyrian power comes. He's not successful at that point in time. Ahab and the other 11 kings push him back, but eventually he's powerful enough when he takes Israel along with other nations, and the Assyrian power the kingdom is in power. Then they begin to weaken and Babylon comes to power, and then eventually Babylon takes Judah into exile. So that's the story there. خب طرح کلی کتاب اول و دوم پادشاهان رو بخوایم نگاه کنیم به صورت کلی، توی فصل 12 و 16 راجع به این پادشاهی که تقسیم شده میخونیم که تبدیل میشه پادشاهی که یک پادشاهی بوده تبدیل میشه به دو پادشاهی، پادشاهی اسرائیل، پادشاهی یهودا، که بعد در ادامه راجع به خدمت نبوتی ایلیا و الیشع، دوتا نبی هایی که راجع بهشون میخونیم، ایلیا و الیشع. در کتاب دوم پادشاهان ادامه پادشاهی تقسیم شده رو میخونیم، یعنی این داستان ادامه داره همچنان. و بعد در فصل 17 ما میبینیم که سامره سقوط میکنه و اسرائیل، پادشاهی اسرائیل رو میبینیم. اتفاقی که میفته اینه که
توی فصل‌های 18 تا 25، یعنی از فصل 18 تا به آخر، ما هم پادشاهی یهودا رو داریم به تنهایی، هم سقوط اورشلیم و پادشاهی یهودا رو داریم. اتفاقی که میفته همون نبرد کرکری که به شما گفتیم. توی اون نبرد آشور حمله میکنه به اسرائیل، ولی خب در اون موقع ضعیفه هنوز آشور، هنوز به اون قدرت نرسیده و بعد دوباره قدرتش زیاد میشه آشور و بالاخره حمله که میکنه اسرائیل رو میگیره، یعنی اون پادشاهی شمالی رو میگیره و اسرائیل در اسارت به سر میبره، در تبعید به سر میبره و بعد آشور قدرتش کم میشه و بابلیا به قدرت میرسن و قدرت برتر زمین میشن و بعد بابل به یهودا حمله میکنه و یهودا رو به اسارت و تبعید میبره. این چیزی که تو این فصل‌های آخر راجبشون صحبت میکنه. So, in the divided kingdom, point 4, the kings of Israel and Judah. Every single king in Israel was evil. Jeroboam is the first king of Israel, and this is what 1 Kings chapter 12 says about Jeroboam. Verses 25 through 33. Then Jeroboam built Shechem in the hill country of Ephraim and lived there. And he went out from there and built Penuel. And Jeroboam said in his heart, now the kingdom will turn back to the house of David. If this people go up to offer sacrifices in the temple of the Lord at Jerusalem, then the heart of this people will turn again to their Lord, to Rehoboam, king of Judah. And they will kill me and return to Rehoboam, king of Judah. So the king took counsel and made 2 calves of gold, and he said to the people, you have gone up to Jerusalem long enough. Behold your gods, O Israel, who brought you up out of the land of Egypt. And he set one in Bethel, and the other he put in Dan. Then this thing became a sin, for the people went as far as Dan to be before one. He also made temples in high places and appointed priests from among all the people who were not of the Levites. And Jeroboam appointed a feast on the 15th day of the 8th month like that feast that was in Judah, and he offered sacrifices on the altar. So he did in Bethel, sacrificing to the calves he made, and he placed in Bethel the priests of the high places that he had made. He went up to the altar that he had made in Bethel on the 15th day in the 8th month, in the month that he had devised from his own heart. And he instituted a feast for the people of Israel, and went up to the altar to make offerings. So what he had done, and he was the worst king in Israel, so it says, what he had done was, you have the kingdom of Israel, it's divided north and south like this. At the border, the southern border that touches the northern border of Judah is the town of Bethel, and on the north end is the town of Dan. He sets up 2 places of worship for the people, puts 2 golden calves there, because he did not want people leaving Israel and going into Judah, into Jerusalem to worship Yahweh, because he would start to lose people, they would turn against him. And so what he has done is he has led the entire nation of Israel away from God. And that's why every time there was an evil king, a writer would say that this king did evil just like Jeroboam, his father, had done. So every king in Israel was evil, and this is what the pattern is. خب ما در ادامه می‌بینیم که پادشاهان اسرائیل و یهودا، پس ما الان 2 تا پادشاهی داریم، اسرائیل و یهودا. اسرائیل سرزمین شمالی شده، یهودا سرزمین جنوبی در نقشه اگر توی تصویرم نگاه کنید، که همه پادشاهان اسرائیل شرور بودند. که اولین پادشاه اسرائیل یروبعام بود که در اول پادشاهان، این قسمت رو میخوایم براتون بخونیم که یک مثالی از یروبعام هستش که به شما نشون میده که چرا این شخص با اینکه اولین پادشاه بوده چرا شرارت کرده. در آیات 25 تا 33 فصل 12 میخونم براتون. بعد یروبعام شهر شکیم را در کوهستان افرایم آباد کرد و آنجا را پایتخت خود ساخت. بعد شهر فنوئیل را بنا نمود.
یروبعام در دل خود گفت بسیار امکان دارد که حکومت دوباره به دست خاندان داوود بیفتد، زیرا وقتی مردم برای ادای مراسم قربانی در عبادتگاه خداوند به اورشلیم بروند، ممکن است طرفدار رهبعام شده مرا بکشند، او را به عوض من پادشاه خود سازند. پس قرار نظریه مشاورین خود 2 گوساله طلایی ساخت. برای مردم گفت رفتن به اورشلیم بسیار زحمت دارد. از این به بعد اینها خدایان شما هستند و همینها بودند که شما را از کشور مصر نجات دادند. آنگاه یکی از آن 2 بت را در بیت ایل و دیگری را در دان قرار داد. و البته این کار یروبعام گناه بزرگی بود، زیرا مردم به بیت ایل و حتی دان برای پرستش بت‌ها می‌رفتند. او همچنین معابدی را بالای تپه‌ها ساخت و برای مردم کاهنین را انتخاب کرد که از قبیله لاوی نبودند. بر علاوه یروبعام اعلان کرد که مراسم سالانه عید سایبان‌ها را در روز 15 ماه 8 همان قسم که در یهودا برگزار می شود تجهیز کنند. او خودش برای گوساله هایی که ساخته بود بر قربانگاهشان در بیت ایل قربانی کرد. همچنان کاهنانی هم در معابدی که بالای تپه ها بنا نموده بود گماشت و در روز 15 ماه 8 یعنی در تاریخی خودش تعیین کرده بود به قربانگاه بیت ایل رفت و برای مردم اسرائیل عید را برگزار کرد و مراسم قربانی را ادا نمود. کاری که یروبعام انجام داده بود این بود که چون اسرائیل سرزمین شمالی بود، یهودا سرزمین جنوبی، با خودش فکر کرد اگه مردم بخوان همش برای پرستش یهوه از اسرائیل جدا بشن و برن اورشلیم، این شکلی آدم‌های کشور خودش، سرزمین خودش رو از دست میده، هی تعدادشون کمتر میشه چون ممکنه بعضیا دیگه بر نگردن، و هم اینکه ممکنه اونها ذهنشون نسبت به این پادشاه عوض بشه، طرفدار اون یکی پادشاه یهودا بشن و بخوان علیه این شورش کنن. پس اومد توی 2 شهر که بیت ایل و دان هستش که اینها 2 شهرهای مرزی بین اسرائیل و یهودا هستن. توی این شهرهای مرزی اومد 2 بر فراز تپه ها 2 گوساله طلایی گذاشت، معبد درست کرد که به جای اینکه تا اونجا برید همینجا اونها رو پرستش کنید و این کار رو انجام داد. پس نه تنها خودش گناه بزرگی انجام داد، گناه بزرگترش این بود که کل قوم اسرائیل رو به طرف بت پرستی هدایت کرد، به سمت بت پرستی. پس هر زمان که میخوان بگن که وقتی که میخوندیم هر کسی رو که میخوان مقایسه کنن از پادشاه ها و بگن این پادشاه شریره، با یروبعام مقایسهش میکنن، میگن این پادشاه همچون یروبعام پادشاه اسرائیل بود، که یعنی نمونه شرارت شد در پادشاهی اسرائیل. So just as every king in Israel was evil, in Judah some were good, well, most were evil, but some were good. Here's an example. 1 Kings 15:9-15. In the 20th year of Jeroboam, king of Israel, Asa began to reign over Judah, and he reigned 41 years in Jerusalem. His mother's name was Maacah, the daughter of Abishalom. And Asa did what was right in the eyes of the Lord, as David, his father, had done. He put away the male cult prostitutes out of the land and removed all the idols that his fathers had made. He also removed Maacah, his mother, from being queen mother because she had made an abominable image of Asherah. And Asa cut down her image and burned it at the brook Kidron. But the high places were not taken away. Nevertheless, the heart of Asa was wholly true to the Lord all his days, and he brought into the house of the Lord the sacred gifts of his father and his own sacred gifts, silver and gold and vessels. خب در ادامه ولی می‌بینیم که با وجود اینکه همه پادشاهان اسرائیل شرور بودن، اما توی پادشاهان یهودا بعضیا خوب هم پیدا میشد، اما بیشتر پادشاهان یهودا هم شرور بودن. که به طور مثال یکی از اونایی که خوب بوده آسا هستش که پادشاه یهودا بود، که در اول پادشاهان 15 9 تا 15 اومده که براتون میخونم. در سال 20 حکومت یروبعام پادشاه اسرائیل، آسا زمام دولت یهودا را به دست گرفت و مدت 41 سال در اورشلیم پادشاهی کرد. نام مادر کلان او مکه دختر ابوشالم بود. آسا مثل جد خود داوود کارهایی کرد که خداوند را خوشنود و راضی ساخت. لواطگران را از آن سرزمین بیرون راند و بت‌هایی را که اجدادش ساخته بودند از بین برد. او همچنان مادر خود مکه را که ملکه کشور بود از مقامش خلع کرد، زیرا او بت اشیره را ساخت
و آسان را شکست و در وادی قدرون سوختاند. گرچه معابد بالای تپه را خراب نکرد، اما باز هم در سراسر عمر خود ایمان راسخ به خداوند داشت. او همه چیزهایی را که خودش و پدرش وقف به خداوند کرده بودند همراه با ظروف نقره و طلا به عبادتگاه خداوند آورد. So, benchmarks, Jeroboam and David, the regular rendered by the author, the evaluation of the king is based on faithfulness to the covenant and willingness to walk in the ways of King David. King David is an example of an ideal Israelite king. Inversely, many kings who were covenant failures are compared to Jeroboam, one of Israel. He is the epitome of rebellion and disregard for the covenant. توی معیارهایی که توی دوتا کتاب هست، دوتا شخصیت اسمشون تبدیل شده به یک معیار، به یک سمبل، یروبعام و داوود، که وقتی که نویسنده میخواد حکم الهی خدا رو اعلام کنه، میخواد بگه که این پادشاه آیا از نظر خدا پادشاه عادلی بوده یا نبوده، آیا بر اساس اون قوانین خدا زندگی کرده، پادشاهی کرده یا نه. داوود و یروبعام رو مثال میزنن. اگر شبیه به داوود وفادار به عهد بوده و همون کارهایی که داوود کرده رو در راه اون ادامه میداده، چون داوود پادشاه ایدئال اسرائیل بوده، پس اون شخص، اون پادشاه خوب بوده. ولی اگر عهد خودشون رو میشکستن، با یروبعام مقایسه میشدن که مظهر عصیان و بی‌توجهی به عهد خدا بوده. Number 5, that you have continuing on, Davidic dynastic succession. Judah, the southern kingdom, experienced a dynastic succession, by which we mean that leadership was handed down from the king of one generation to the next generation within the house of David, as Yahweh had promised. God upheld the Davidic covenant even when monarchs in Judah were disobedient. خب در جانشینی سلسله، یعنی وقتی که میخواد پادشاهی عوض بشه، نسلشون عوض بشه، توی یهودا، توی پادشاهی جنوبی این شکلی بود که چون خداوند به داوود وعده داده بود که از نسل تو یک نفر خواهند بود، پس پادشاهی در یهودا به صورت نسل به نسل عوض میشد. یعنی در خاندان داوود پادشاهی موند، پسر به پسر، به نمیدونم به نوه، و همین شکلی پادشاهی عوض میشد و به نفرهای بعدی در همون نسل میرسید. In Israel, the northern kingdom, the dynastic succession was conditional. If the ruling family failed to obey the statutes of God, then they were stripped of the throne. There were only two royal families in the northern kingdom, Omri and Jehu, who were able to retain the throne through 2 generations. 7 northern kings were assassinated, resulting in a dynastic ruling family change each time. اما توی پادشاهی شمالی، یعنی در اسرائیل، جانشین پادشاه انتخاب کردن به صورت نسلی نبود. خداوند انتخاب میکرد. اگر پادشاهی از حکم خدا اطاعت میکرد، ادامه میداد، اگر نه اون خاندان عوض میشد، یک خاندان دیگه ای میومد و پادشاه میشد. فقط 2 تا خانواده تونستن که پادشاهی خودشون رو در 2 نسل حفظ کنن، یکی عمری و یکی یهو بودن. اینها 7 تا پادشاه دیگه هم حتی بودن که اینها ترور شدن و هر بار که اینها ترور میشدن، یعنی کشته میشدن، نسلشون عوض میشد و یک خانواده یا یک خاندان دیگه می اومد و پادشاه میشد.